Parlamento a trata ayera un ley na unda gobierno di Aruba, specificamente minister di Turismo, a pidi autorisacion en todo caso di Parlamento pa por haci un pago di un caso cu e gobierno a perde contra, den e caso aki, un grupo cu yama Lito Fanelli and Associates, un contrato cu awor sera desde aña 2008. Ta asina cu un trayecto di practicamente di 5 aña ta andando, basa ariba un contrato cu ex-minister di Turismo, e tempo ey pa gabinete Oduber, señor Briesen, a sera, mirando hecho cu e ta organisa, e compania aki ta organisa Aruba Music Festival. Un compania cu señor Briesen tabata traha cune desde aña 2002, tabatin dos contrato caba cu el a firma na forma similar, y mirando e return on investment, mirando e exito di e proyecto aki na unda e festival aki a trece artista grandi pa Aruba, cu atrae bishitante di sigur 21 diferente pais. Na unda 2008, so, perdon, tabatin un return on investment di mas o menos 2.7 miyon di dollar. Sigur un decision na unda bo ta bisa, si bo tin un winning formula, ban sigui cune. El a firma un contrato na 2008 na unda cu e ta sigui sigur pa 4 aña atrobe cu e grupo aki cu ta trata Lito Fanelli and Associates. Momento cu cambio di gobernacion a bin, e gobierno e a cuestiona in hoeverre e tabata den afscheidsbeleid, mirando hecho cu ora bo ta den ultimo termino, e ultimo luna na gobernacion, por mas firma contrato, pero den corte esaki a wordo refuta, mirando hecho cu e contrato aki a wordo sera na 2008 caba, cu no ta parti di esey. Tambe nan a sigui un caso, den caso aki, contra, en todo caso, Lito Fanelli a sinti su mes cu tin cu sigui un caso contra gobierno pa daño di perhuicio, cual ta logico, bo ta kibra un contrato vigente y valido, rechtsgeldig, y el a wordo pisa den corte tambe asina. Pues, den caso aki, den prome instancia, Lito Fanelli perde caso, pero ora el a bay den hoger beroep a tuma un decision cu esaki ta rechtsgeldig y el a duna tres hues a dicidi cu Tofanelli tin rason y cu gobierno mester paga. Den caso aki, hues a pidi e dos partidonan sinta na mesa pa yega na un areglo di cuanto e pago aki mester ta. Y esey tin un transcurso hopi largo y a end up te cu na 2023 cu e minister actual di Turismo, señor Dangui Oduber, a cune. Un punto hopi importante pa trece den esaki ta na un momento cu ex-minister di Turismo pa AVP a dicidi cu e ta bay mantene e minister e tempo e señor Briesen personalmente aansprakelijk pa loke el a hasi, sabiendo cu decision di hues tabata cu ta un rechtsgeldige contract. El a manda un, el a manda dos, el a manda tres, el a manda cuater carta pa OM na unda e ta pidi hasi un strafrechtelijke onderzoek y OM ta dun'e carta back cu ta bisa no tin gronden pa hasi esaki.